Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3:30, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, na mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Raila kũtana ĩtina wa kũĩkĩĩthya asumbĩ onthe ma ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua nĩmamũkwete mbau mwanyanĩ wa mwene kĩvĩla wa AU. Mũyũmbe wa taoni ya Masakũ kwasya kũtekwa nyara kwa amũika kũi mĩaonĩ. Nzau Lucky ayenda silikalĩ ĩsũvĩe ene nthĩ maikatekwe nyara. Ekali ma Kitui kũkũlya ũkava wa ũtongoi Kitui ũthũkũme vakuvĩ na mbunge maendeeo moneke. Na kĩthito kya Kalonzo kũkwata kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027 kũendeea kũsyaa matunda, Ũkamba walika nthĩnĩ wa ngema, maũndũ manene ma mwaka mũvĩtu. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti na nĩĩthĩwa nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Ũteti wa Raila Odinga nthĩnĩ wa kũkitĩa mwanya wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AU, nĩwakwatwa vinya kwa ĩvinda yĩngĩ ũmũnthĩ ĩtina wa President wa nthĩ mũtũi ya Uganda Yoweri Museveni kũlũmĩlĩlya asumbĩ onthe ma ĩlembeta ya Africa ya umĩlonĩ wa sua nĩmeũkwata mbau ũnyuvi wa Raila kũkitĩa mwanya ũũ aiweta ena ũtonyi na nũkũũngama nake nginya mũthya. Ũteti ũũ wa AU weeyumĩlya kyathĩnĩ kya kũtanĩa kĩthĩo kya ũũmwe, istoria na ngwatanĩo ya mbaĩ ya Nzaluo, vala President William Ruto wathingĩlĩĩla Raila e masindanonĩ aa aendete ta mũteti wa Africa ya umĩlonĩ wa sua, ĩndĩ ti sula ya Kenya yĩ yoka. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Nĩ kyathĩnĩ kya kĩthĩo kya Kĩjaluo kya Pinlu kũya Siaya ũmũnthĩ, vala ũteti ũũ wa AUC weekinyĩa President Museveni, na ũla ĩ mũeni wa ndaĩa vaa aikathĩĩa ũnyuvi wa Raila kũkitĩa mwanya ũũ. Nĩwaweta ũnyuvani ũũ wa mweinĩ wa kelĩ nũthengeeie, na asumbĩ vamwe na atongoi ma nthĩ sya ĩlembeta ya Africa umĩlonĩ wa sua nĩmaĩle kũnya kĩwanzanĩ mũno kampeininĩ sya mũthya mũthya sya kũmanthĩa Raila ũsindi. He will help us to do some mobilization and some, we call it what? Brainstorming, but the real power is with us here. We who are in charge of these states, we are the ones who can say we move and we move. For him, he can talk, he's like a preacher, he's like John the Baptist. You repent, the kingdom of heaven is about to come. He can preach, he can mobilize, but the people with power are the ones in charge of these governments. Nĩ ndeto ila syakathĩwa nĩ President William Ruto aiweta ũnyuvi wa Raila nĩũendee kũkwatwa mbau nĩ ikono syonthe sya yalata yĩĩ ya Africa, ũla alũmĩlĩĩlya ena ũtũĩka ũla waĩlĩte kũkitana na mathĩna ma Africa. Before we rolled out his candidature, we went to Mzee Yoweri Kaguta Museveni as the elder of our region. We spoke to all the East African heads of state, and we confirmed that we had the right candidate with the right credentials to be able to champion the unity, the progress, and the success of Africa as a continent. And so far, we have seen tremendous progress and enormous support for the candidature of Raila Odinga for the Africa Union Commission chair. Raila Odinga kwa wasya wake nĩwalũmĩlĩĩlya Africa yĩna ũtonyi mũnene wa kwĩana kĩ-viasala, kĩ-ũmwe na kĩ-ũteti, ethĩwa nthĩ sya ĩlembeta yĩĩ iketĩkĩla kũmba ũtee isiĩĩi sya kĩ-mĩvaka. We have been hostage to these borders which were created artificially, which have divided our people. And our view is that these borders, we don't need to become impediments to cooperation and working together. But this also actually emphasizes the need for African unity, because we have become hostage to the borders which were imposed by the colonialists for a long time. What you are doing now You are showing the unfairness of these borders. That's what you are showing, and I'm very happy that you are showing this. These borders, what right do they have to divide people like this? Naw'o mũvĩa wa ũtalii nĩwaweta wĩthĩwa ũitw'ĩĩka vanene syathĩ ii sya kĩthĩo sya kĩmbaĩ, ũiweta nĩ ituĩ nene nthĩnĩ wa kwaka ũtalii wa nthĩ. I can tell you a lot of people that I know in business, in public service in Kenya, used to work in Uganda. Even in Bondo, you'll find a lot of businessmen who made their money in Uganda or worked in Uganda. And I think the reverse can also be said. In 2024, we had various cultural festivals that have become not only regional, but international, and they have become a significant spice and ingredient of tourism. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Caleb Mule Mutiso, nĩwaumanĩa vanene syĩko sya amũika kũteka wanyara na kwaa kwa amũika, aiweta kana syĩko isu nĩ ũvathũkanu na mĩao. Ĩngĩ mũmbunge ũũ aineena kĩsionĩ kya Mwanyanĩ nĩwaelesya kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte kũnewa mwanya wa kũkosoa silikalĩ, ĩndĩ akũlya o namo methĩwe na ndaĩa kwa atongoi ala me ũtongoinĩ wa oyu. Daniel Mwongele na maũvoo. Mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Caleb Mule Mutiso, ndaneena ĩvindanĩ yĩla wakomana na ene nthĩ vaa Mwanyanĩ, nĩwakũlya syĩko sya amũika kũtekwa nyala siũngame, ndaelesya kana siendee na kũete mawĩto na mawũmũ kwa ene nthĩ na mũno asyai vaa nthĩ ya Kenya. Hii maneno ya abduction, kama mheshimiwa, mimi nimekataa. Hawa ni watoto wetu, na watoto wetu kama tunasikia mtoto amepotea, hiyo ni majonzi, na hiyo siwezi kubaliana nayo kama mbunge wa Machakos na kama kiongozi wenu. Mtu akikosa, achukuliwe hatua ambayo ziko kwa katiba. Kwa katiba hakuna abduction. Hakuna law kama wabunge tumepitisha abduction. Mtu kama amefanya cyberbullying, apelekwe kotini, ashtakiwe, na hiyo maneno ingine iendelee kutoka hapo. Vile mtu anashtakiwa, vile laws zinasema about cyberbullying. Ũũ ũũka ĩvindanĩ yĩla atongoi na ene nthĩ maendee na kumanĩa syĩko isu, maikũlya mĩao yosewe ala meũtwaĩĩsya syĩko isu, na amũika asu ala maminĩte kũtekwa nyala kumĩlw'a na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Amani itawale katika nchi yetu, na hasa wakati huu ambao abduction ni nyingi sana. Vile mmeona vijana wetu wanaosoma katika vyuo wameabductiwa, na vile mmeona wazazi wanalia machozi. Njia zilizo za haki zifuatwe. Haya ndio maombi yetu kama kanisa. Tunakataa na tunalaani hiki kitendo kwa nguvu sana zaidi, na pia kitendo cha abductions na mauaji ya kiholela tunayakataa, na mimi mwenyewe personally nayalaani katika jina. Nĩasya mwĩw'ĩe president ayasya nĩtũtavye syana sitũ. Family yambĩĩaa mũsyĩ. Asyai nĩw'ĩe atũlemea mũno asyai maka. Nĩmwĩw'ie kĩu? Vava yetina Ngai weta. Ayasya nĩtũtae kyaũ? Nĩtũtae syana, nĩmũkwĩw'a maũndũ ala mekw'o. Tũkataa syana nesa ĩ, tũkonia syana nzĩa ĩla yaĩlĩte ĩ. Mũsingi ndwambĩĩaa nyũmba. Nenyu aaĩthe ma syana mũyĩũtiwa ĩtina, especially your boy child. Nĩngothaa ũneena ũu. Mendai imwana sitũ. Ekai ũtũekea imwana syĩkekala ta itũ aka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, mũkũni wa Mũtalisa ngalĩkonĩ ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, MCA Raphael Nzaulaki, nĩwaweta kana ve na vata wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kũkalaata kwaĩlya maũndũ ma ũseseei, kwĩthĩwa maũndũ ala maendee ma kũkũmba ene nthĩ nĩ mũisyo mũnene vaa nthĩ ya Kenya. Laki aineena na Mũtongoi TV aweta kana nũndũ wa kũsaanĩa kwĩthĩwa President William Ruto ĩndĩ President William Ruto nthĩnĩ wa ũneeni wake wa mũthya wa mwaka atananeena ĩũlũ wa maũndũ ala maendee nthĩ ya Kenya kwa kũtekwa nyara, na nĩ ĩvinda yĩla Ruto waĩlĩte kwĩthĩwa akĩonany'a wendo wake mũnene kwĩ ene nthĩ ma Kenya. Ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ Kipchumba Murkomen kwa kũvindĩĩsya maũndũ mathũku maendee vaa nthĩ ya Kenya. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Raphael Nzau aweta kana ve waĩlu silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩmanthe moalyũku nthĩnĩ wa mwaka ũyũ mweũ, kwĩthĩwa maũndũ ala maendee na ũkũsĩwa nthĩ ĩno ya Kenya matonya kũete aivu kana ũkũno mũnene kwĩ nthĩ ĩno. 2025 mbailu, 2025 ya maendeleo, 2025 ya mafanikio, na 2025 ya amani, na especially nthĩ yitũ ya Kenya, ĩla twĩthĩiwe na thĩna wa a lot of insecurity. Twona cases sya abduction ila iendie nginya sya isothi internationally. Nĩtwonie Trump ailea ayasya ndesyoka fund Kenya ĩngĩ, na IMF ndĩsyoka loan Kenya ĩngĩ. So we are expecting a very hard economic time due to such happenings in the country. Aiweta ĩngĩ ta ũndũ wĩna makũlyo manene kwĩthĩwa President William Ruto ndananeenea maũndũ ma ũkũmbwa nthĩnĩ wa ũneeni wake wa mũthya wa mwaka, kĩndũ kĩla kĩetete ĩvyũvo yingĩ vaa Kenya na makũlyo maingĩ na maito kwĩ ene nthĩ. Twĩloelya speech ya the president, na tũinona aineena anything about abduction. Nĩ kũneenewa nginya kaneenewa nĩ ma MPs, andũ ala meũtw'ĩka na mena ma fuelĩte the abduction, and there is no arrest that has been done. It is a lot of dire oversight. Nũndũ wa kwĩthĩwa president alĩthanenie ngewa ya abduction. Isu syana sya asyai, na syana sya Kenya, na nĩ ma Gen Z maitũ. Kwĩthĩwa ũtanesa ũkwatĩkana ala methĩĩtwe maikũmba ene nthĩ vaa Kenya, aweta kana nĩvatonyeka maũndũ ma ũsesei makaendeea na kwonza. Na nĩ ĩvinda ĩla yaĩlu President aumĩlye na kwonany'a mũũngamo wake ĩũlũ wa syĩko ila syĩendee na ũtwaĩw'a. Na kwĩthwa tũtĩtha twĩ accountable for such actions, imaanisha twendee naĩ security wise. Na freedom na democracy, it is being abused at the highest order. Kwoou tũikwenda kwasya, it is good the president aelete coming out, it was the end year speech, na kyu kyo kĩũmĩsya a Kenyans, na ikyo kĩtho kĩ nguzo ĩla nene akatavya Kenyans his position, na ti kũneena kwasya nde support, yet he's not doing anything, he's not addressing the situation. We want the president to come out and say and act, not even say. He has said a lot. Now we don't want saying, we want action. Ĩngĩ ayumanĩa vanene matambya ala mosetwe nĩ silikalĩ ya ũmũnthĩ kũkaĩa maũndũ mathũku ala methĩĩtwe maumĩla vaa Kenya, mevo ene nthĩ kwasya mathaũ na nzĩa ite kũeleeka, na angĩ kũkũmbwa kana kũendeea na ũnyamaw'a. President and the national government, nĩw'o na Murkomen I make a very statement ina very touching. Twĩsĩ kwĩ andũ makw'ĩte, na we alea kana kwĩ kĩndũ andũ makw'ĩte. We wonder which part of Kenya he's coming from. So it is a very big concern for a minister to come up and decline ama refuse a fact, a living fact, a live fact. It is very touching for us Kenyans and is very disturbing to the parents, friends, and close Kenyans to those people who have been abducted. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩlekany'a na maũvoo asu, ĩtina wa mwaka mũthelu kũkũsĩĩwa ivathũkany'o katĩ wa mbunge na ũkava wa silikalĩ ya Kitui, ene nthĩ kuma Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua nĩ kaũntinĩ ya Kitui nĩmenda mbunge ya Kitui na ũkava wa silikalĩ ya Kitui ũtongoinĩ wa ngavana Julius Malombe kũthũkũma kwa vamwe mwaka ũũ nĩ kana ene nthĩ makwate maendeeo. Maineena na Mũtongoi TV, ene nthĩ asu nĩmaweta kana ĩvinda ya ũtongoi ala kana atongoi ala me maovisinĩ nĩyĩendee na kũthela, na yĩĩ nĩyo ĩvinda ya kũthũkũma mwene nthĩ vate ngusanĩsyo ila itonya kũtuma mwene nthĩ atakwata ũthũkũmi wa silikalĩ. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ene nthĩ kuma Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmakũlya ĩvindanĩ maovisi ma silikalĩ vamwe na ngava sya silikalĩ isyokethetye wĩanĩ kũĩkĩĩthya nĩsyathũkũma kwa vamwe vate kũkũsĩĩwa ivathũkany'o ila inakũsĩĩtwe mwaka mũthelu vaa kaũntĩnĩ ya Kitui maiweta no mũvaka mathũkũme kwa vamwe no kana maendeeo makwatĩkane. Makwatane na ngavana waitũ Malombe, mamũũnge moko, wĩsĩthya Kitui yaitũ nĩyookĩla nũlũ vandũ va kũtheea nthĩ. Kwoou nyie ngakũlw'a nasya ngavana nũthũkũmĩte nesa na anengwe ĩvinda athũkũme wĩa wake ũla ũtiele. Onthe ketha nĩmatonya ma support ngavana Malombe. Kitui yonthe kaũnti ĩtha yĩ ĩũlũ, nũndũ ona ĩvinda yĩla ĩngĩ last time ya Malombe, ĩvinda ya nini ya Malombe, Malombe nĩwathũkũmie nesa mũno. Nĩngwenda kwasya we Malombe ĩla ũnookie, ndanandiva akambĩa kwasya project ii nambĩwe nĩ ngania na ngania. Maineena na Mũtongoi TV, nĩmenda mbunge ya kaũnti ya Kitui kũthũkũma kwa vamwe na ũkavu wa silikalĩ ya kaũnti ya Kitui ungu wa Ngavana Julius Makau Malombe, no kana athũkũme na kwĩanĩsya mawatho make kwĩ ene nthĩ ala wamathie ĩvindanĩ ya ũnyuvani. Nĩenda kwasya, we Ngavana Malombe nũtũthũkũmĩte nesa, ĩndĩ tũikwenda siasa ila syĩ na andũ. Ithyĩ twĩsĩ Malombe. Mbee we nĩwambie ũtwakĩa myunyĩ, tweteele ngalĩ kũu nzĩanĩ twĩtha o tũilyĩ myunyĩnĩ. Kwoou siasa nithele, andũ ala meũmũsiasa maekanĩa siasa. Tũthũkũmwe nĩ Ngavana Malombe matukũ ala ũkũtũthũkũma, na atũthũkũma tũketha tũkwĩw'a mũyo, atũthũkũme nesa o ũndũ ũtũthũkũmaa. Kĩĩ nĩ kumana na ngusanĩsyo ila ineethĩĩtwe vo, vala minista wa kĩnandũ Peter Mwĩkya Kilonzo ũneenũkasw'e nĩ mbunge ya kaũnti ya Kitui aikonany'a na ũtũmĩi mũthũku wa ovisi, ĩndĩ mũtalatala wa kũmwĩnũkya walea kũkwata mũndũ wa kelĩ wa kũkwatwa mbau mbungeni ya kaũnti ya Kitui, na kĩu kyatĩĩsya savalĩ yake ya kwĩnũkw'a. Sakũie Honorable Malombe, na twamũsakũie twĩ na wendi wa ũtũthũkũma, na twasakũa ma MCA kĩla kona ya Kitui, na angĩ maikwĩtha na interest syoo vandũ va ũtethya mwananchi ũla wamũsakũie na kula. Malombe atakwatĩtwe mbau nĩ moko melĩ ma Kitui. Maeke ũvũa Malombe nĩ kana mbesa ila Malombe ũũngamĩe sitũvikĩe kũu masinani, nũndũ nĩtũnoete na kwĩw'aa kaũ saa syonthe, ambisimenti ite na maana na itatwaĩte mũndũ makome na meũkilya mateũtũnenge kwĩkala tũkũlya silikalĩ ĩtũvikya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwaelesya ta mena ũw'o wa kana President William Ruto eenda kũtũngĩĩa kwongelangwa kwa ĩvinda ya atongoi, na nĩkyo kĩtumi ũsiĩĩte kũsakũwa kwa makomishona ma nzama ya mĩvaka na ũnyuvani IEBC. Ayasya ethĩwa twĩvika mweinĩ wa katatũ vaikethĩwa na makomishona eũ ma IEBC, vakethĩwa na mĩatĩanĩo. We have information that indeed there is a deep-rooted conspiracy going on right now, where Kenya Kwanza administration wants to bring yet through a captive parliament the matter of extension of term limits. Now we must tell them, again, this cannot happen in Kenya. We gave them up to March. If there is no IEBC, then we'll go to the streets. Mũsyaĩĩsya mwendwa, eka twambe osa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ. Kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwete mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya. Maovisa ma volisi kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩmekĩie mbĩnĩ ing'endilĩ nyanya na ila syĩthĩĩtwe iinyamasya na kũmoyĩa ene nthĩ ngalĩkonĩ sya Kĩembeni Bamburi. Aa nyanya nĩ amũika katĩ wa myaka 14 nginya myaka 22, vala methĩĩtwe maitũmĩa ivanga na syũma kũmoyĩa ene nthĩ vala makwatĩkana na syĩndũ sya ũng'ei syĩvo simũ, kĩthimi, laptop, TV na ivanga na syũma. Komanda wa volisi kaundinĩ ĩno ya Mombasa, Peter Kimani, nĩwaumie ũkany'o mũvyũ kwĩ ing'endilĩ na ila wawetaa kana matukũ moo nĩ matale, nĩkwĩthĩwa nĩmekũendeea na mũsako mũvyũ nĩ kana kũmekĩa mbĩnĩ. Angelina Musee na maũvoo. Komanda wa volisi vaa kauntinĩ ya Mombasa, Peter Kimani, nĩwaweta kana nyanya aa na ala nĩ katĩ wa myaka 14 nginya myaka 22 makwatiwe ĩtina wa mũsako mũvyũ na ũla wĩthĩiwe ũitwaĩswe nĩ maovisaa ma volisi ngalĩko sya Kĩembeni kũsyĩmana na ing'endilĩ ii na ila syĩthĩĩtwe siimaũĩa na kũmaũmĩsya ene nthĩ. Tulipata information kwamba kuna wale majambazi ambao wana terrorize watu hapa wakitumia mapanga kunyang'anya watu simu. Tulipoenda huko usiku, tuliweza kunasa majambazi watatu na wenzao wakatoroka na wakatorokea eneo la Kijipwa kule Kilifi. Police officers walienda hadi huko na wakamanage kuwanasa. Walipoletwa hapa Kiembeni, walihojiwa na wakakubali kuonyeshana maficho yao, na askari walipoenda pale mafichoni, waliweza kukamata wengine tano. Nyanya aa makwatiwe na mĩio mbai syĩvo ivanga na syũma, simũ sya ũng'ei, laptop, TV, na mashine ya kũthima vala mawetwa kwĩthĩwa ta manamaũmĩĩtye amwe ma ene nthĩ kwa kũmatemanga. Hawa criminals ni wale wamekuwa wakiterrorize watu hapa eneo la Kiembeni na wameextend hadi eneo la Nyali and especially Kazandani. So, after interrogation, tumeweza kupata mmoja ambaye alikata yule mtu wa bodaboda mkono, kama unakumbuka mwezi uliopita. Na pia hapa hapa, hawa majambazi ndio wale waliweza kuvamia lile gari juzi asubuhi la tourists, ambapo pia waligonga kioo na wakanyang'anya. Kwa hivyo hii ni breakthrough kwetu sisi kama polisi because hiyo group yote tumeweza kuinasa. O na wĩ o vo, Kimani nĩwaweta kana nĩmakũendeea na mũsako ũũ ayumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ing'endilĩ sya mũthemba ũũ, aiweta kana matukũ moo nĩ matale. Na hili ni onyo kwa wale majambazi wengine ambao wanaendelea na uhalifu hapa Mombasa, kwamba tutaendelea kuwatafuta, tutawanasa, na tukikunasa, usifikiri utaenda upewe bond urudi. Utafungwa miaka 14 hadi ufungwe maisha. Kavindanĩ kau, Jamlek Mbuva, na ũla nĩ mũnini wa County Commissioner sub-county-nĩ ya Kisauni, nĩwamũkũlya ene nthĩ kũkwatĩanĩa na maovisaa ma volisi kumĩlya ing'endilĩ sya mũthemba ũũ, vala ĩngĩ wamakũlya ene nthĩ maikaĩtĩkĩle kũtewa simũ kana mĩio yonthe ya ũng'ei nĩ kana kwĩsianĩa na mathĩna. I also want to advise against purchasing or rather buying anything, any item being sold on the streets or just by anybody that you cannot even, you're not sure of the origin, because one may end up buying a phone that has been stolen, and you never know, maybe the original owner was maybe murdered or something the time of the robbery. You end up getting problems. So let's advise our children, let's also get advised, and let's continue cooperating, because cooperation is very important. And once we work as a team, then we are going to succeed. Hapa pia tunaomba serikali kupitia Interior waeke another police station Kashani, kwa maana hii haiwezi hudumia Bamburi yote, Kisauni mpaka huko. Pia tunaomba serikali waeke another police post Kashani. Sisi kama wananchi wa hapa Bamburi Kiembeni tumeteseka sana, kwa sababu hata mwaka mpya hatujafurahia, kwa sababu ukitoka ni mapanga. Vijana ni wadogo, miaka tumesikia kutoka miaka 14 mpaka 22. Sasa sisi kama sisi wazazi tunarauka asubuhi tukiachilia watoto wanaenda shule, wako na usalama gani kama sisi wananchi tukiwa bado tumelala? Kwa hivyo ni changamoto kubwa sana. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na twĩlika maũvoonĩ manene mwakanĩ mũvĩtu wa 2024, kavindanĩ kaa mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ũkũkĩmelelya mataa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wa 2027, mbaĩ ya Mũkamba nĩkwatanie na ngwatanĩo ya Gema ta nzĩa ĩmwe ya kũneena na wasya ũmwe, na vala mbaĩ ĩĩ kwĩanana na historia sya ũko, ĩtambya yĩla yĩnathokiw'e nĩ moko elĩ nĩ ndongoi kĩvathũkany'o kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Ĩlembeta yĩĩ nĩyĩthĩawa na wasya mũnene maũndũnĩ makonetye ũkũni wa kula, vala ĩtambya ya mbaĩ ya Mũkamba kũlika nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ ya Gema nĩ ĩtambya ĩnene ya kĩũteti kwĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, na vala ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ maminĩte kũmwatha kũmũkwata mbau Kalonzo nthĩnĩ wa savalĩ yake ya ũteti nĩ kenda kwoseleela ũtongoi kuma kwĩ Mũsumbĩ William Ruto. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ Wenda Mount Kenya na ĩla ya Ũkambanĩ nĩmakwatanie ĩvinda ya tamu wa kelĩ wa mũtũtia Mũsumbĩ Mwai Kibaki nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩla yeetawa Gema, kana Gĩkũyũ, Embu, Amerũ na Akamba. Communities remember with joy and great fondness and appreciation how the Akamba closed ranks with the late President Mwai Kibaki to restore order, make governance possible. Yes, how the Akamba closed ranks with the late Mwai Kibaki to restore order, make governance possible, and heal the extensive wounds that people had suffered. Mbaĩ ii inya nĩsyĩthĩawa syĩ na ũtianĩo na mũno nthĩnĩ wa lũka syoo ũndũ ũmwe na syĩthĩo syoo. Vaimbwa na tofauti ya Mũkamba na Mwĩkũyũ na kabila isu ingĩ, nũndũ ĩ, ona masyĩtwa mamavw'anene. Nyie ndĩtawa Mũsili, kwoo mayasya Mũshiri, tiw'o? Vai mũndũ wĩtawa Wanja, kwitũ ndetawa Wanza, tiw'o? Vai mũndũ wĩtawa Ndambi, tiw'o? Na angĩ kwoo ndetawa Njambi, tiw'o? Nĩ Mũnenge, mwana Mũtũnga, syonthe syĩ mbwaa vo, ve Mũtũnga kwitũ, ve Mũtũnga kwoo. To go to Mwingi town from Sekuru, right, is farther than Sekuru Meru town. What does that tell you? And I went to school in Meru. My father's second home is in Meru. I speak broken Kimeru. Sometimes it can be perfected. What does that tell you? So these are my neighbors, these are my brothers and sisters. So if we can get together, no wonder there's a big movement of leaders from Meru actually joining this party. Savalĩnĩ ya Kalonzo wa Musyoka ya ũteti na vala ũkũkĩmelelya mata kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene twendete wa 2027, ĩtambya ya mbaĩ ya Mũkamba kũlika ngwatanĩonĩ ĩĩ nĩyonekie ta ĩmwe katĩ wa mĩtalatala ĩla Stephen Kalonzo wa Musyoka wĩ nayo ya kũĩkĩĩthya nĩwe mũsumbĩ wa thanthatũ wa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Ũu kĩla mũndũ w'onthe wĩsilasya syũa akatw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya, ĩĩ nĩyo ĩvinda ĩla ĩseo yake ũkwona yĩ laisi kwosa mwanya ũsu. Nĩkwĩthĩwa ũtongoi ũla wĩvo woneka kĩla mũndũ w'onthe nũkwasya nĩ mũthũku. Kwoou wona Kalonzo, Gachagua meneenaa, Natembeya meneenaa, nĩ mũvango wa kũpanga ũtongoi wa Kenya kwambĩĩa 2027, ethĩwa tũkavika kũu, twone ũtongoi ũũ. President, we are your friends. Mimi nimeketishwa chini na wazee. And you have seen my politics for the last one year has changed. I don't attack anybody. Nimeambiwa na wazee nitafute marafiki kila pahali Jamhuri ya Kenya. Wewe ni rafiki wetu. But when the moment comes, aliyekuwa makamu wa rais, mzee amelala, Mwai Kibaki will always be there for the people of Nyeri. Tutakuwa nanyi. Former Vice President, the people of the mountain are very good people. They are very trusting. And they are very kind. And they are very loving. They return love with love. They return kindness with kindness. These people were there. They are there today. They will be there tomorrow. Nĩ ĩtambya ĩla ĩnathokiswe na moko elĩ nĩ ndongoi sya kĩũteti moweta kana ngwatanĩo ĩĩ ĩ ĩtina wa mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper. Ta mbaĩ twĩ na ngwatanĩo. Wĩa wa ũthingithw'a, nĩtweka ũthingithw'a. Nũndũ yu manaisye ĩ, ve Mount Kenya Central, ve Mount Kenya East, na ve Mount Kenya South. Mwĩkũyũ, Mũembu, Mũkamba na Mũmerũ, andũ asu onthe nĩ kĩndũ kĩmwe, nũndũ ona Mũmerũ aineena, nĩwĩthaa ũtĩw'a ũndũ ũkũneena. Mwĩkũyũ aineena, Mũkamba aineena, no mbaĩ ĩmwe. Na tũilyĩ ũndũ tũtwaanĩe kuma vandũ vetawa Makueni, kũivika Embu, Meru, kaũnti isu syonthe, kwa ũvukĩ twĩtha twosa Mount Kenya West. Mount Kenya West, kwoou Ũkambanĩ Mount Kenya West, ve Mount Kenya East, na ve Mount Kenya ĩla ĩngĩ. Leo ni win-win game, na kama kuna constituency ambayo imewin katika Kenya hii, ni Embakasi South constituency, kwa sababu Embakasi South, it consists of Wakikuyu and Wakamba as the biggest number. Tumeingia kwa ngema, tunafurahia kuwa kitu moja, na tutatembea kufanya kazi pamoja na hiyo urafiki yetu, na Mungu atatuongoza. Nĩtwoona wendo wa Ekũyũ, nĩtwoona wendo wa Ameru, nĩtwoona wendo wa Atharaka, naitũ twongeleela wendo wa Akamba. Nĩkwatya kana ngwatanĩo ĩsu yĩilyũ, vai kĩvĩla tũtosa. Na ũla ũkũtiwa nĩ ngwatanĩo ya ngema, na nũndũ nĩyakwatana yu, nde vandũ ũkaumĩla Ũkambanĩ. Twĩ mbaĩ ĩmwe namo. Oyu nĩkwatya nĩmeyumĩtye kabisa, nũndũ nĩnĩthũa mĩkutanonĩ o yoo, na nĩme ready kũ support Stephen Kalonzo Musyoka ethe e presidential candidate, na makekĩa kula syoo vau. Twĩona namba nĩyatw'ĩka namba nzeo, na ĩsu ĩkatũtetheesya when there are political issues, tũketũngĩanĩa vamwe na tũkaneena na wasya ũmwe. Mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩthĩĩtwe yĩũkwata mbau anyanyae moo ma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya, na vala o mĩtũkĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ Stephen Kalonzo Musyoka ũnongamie na kũleana na kũng'uthũlwa ũtongoinĩ kwa Rigathi Gachagua. If they try to impeach Gachagua, Azimio yote itakataa. Hiyo nimesema wazi. Na ũu wĩ o vo, patron wa mbaĩ ya Nzaũnĩ Augustus Kyalo Mũli nũnawetie kana mbaĩ ya Nzaũnĩ ta yĩna amemba mbee wa 400,000, na vala ũnawetie kana mbaĩ ĩĩ ndyakonw'a nthĩnĩ wa ĩtambya yĩĩ ya ũlika ngwatanĩonĩ ĩĩ ya Gema. Kwasya aĩ Mũkamba nũlikile ĩla association ĩtawa ya Gema, Kikuyu Embu Meru Association, ĩtw'ĩke Kikuyu Embu Meru and Akamba Association. Na yu twenda kwasya ĩ, ũmbano ũsu wa kũkwatany'a mbaĩ waĩ va? Nĩ mbaĩ ĩva katika mbaĩ 22 sya Akamba, Anzaũnĩ twĩ vo? Nĩ mbaĩ syana ata syekalile nthĩ syasya kana no tũkwatane na Ĩkũyũ na Ameru na angĩ? Ĩthe nĩ kĩndũ kyũkonea mbaĩ ya Mũkamba, no mbaka kĩla mbaĩ ĩkũlw'e. Na kĩla mbaĩ ya Mũkamba ĩthĩawa na chairman wayo. Vaa twĩ na chairman wa mbaĩ ya Mũkamba, ya Mũnzaũnĩ, na ndaausishwa. Twĩna Secretary General witũ na Organizing Secretary. Executive yitũ ya mbaĩ ya Mũnzaũnĩ ndyausishwa katika njama ĩsu ya kũtwaa mbaĩ ya Mũkamba kwa ngema. Atongoi ma mbaĩ ĩĩ ya Nzaũ nĩmeweta kana mbaĩ sya Mũkamba nĩ mbaĩ 22, na ila inaĩlĩte ũkonwa nthĩnĩ wa ĩtambya ĩĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twĩrekany'a na maũvoo asu, silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩyaumbũla kana nĩmekĩĩte mawalany'o me mwanya ma kũvingũa sukulu taamu wa mbee wa mwaka wa 2025 kyumwanĩ kyũkĩte wa kwambĩlĩlya, vala kwanana na mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa kĩsomo Belio Kipsang, waweta kana mavuku nĩmaendee na kũnyaĩĩkw'a masukulunĩ ũndũ vaĩlĩte, nĩ kana kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmakĩlanĩlya na kũlika kĩlasi kya grade 9 vate na isiĩi. Kipsang nĩwaweta kana nĩmakĩte ilasi mbee wa 13,500. Aiweta kana ila itiele mwai ũũ wa mbee nĩsyũminũkĩlĩlw'a kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a me mawĩthyũlũlũkonĩ maĩlu ma kĩsomo. Angelina Musee na maũvoo. Kipsang, na ũla waneenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala watwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya na madirekta ma kĩsomo kauntinĩ sya kĩsũanĩ, nĩwaweta kana nĩmeyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũambĩĩsya taamu wa mbee wa mwaka wa 2025. Aweta kana mavuku ma ilasi syonthe nĩmambĩĩte kũvika masukulunĩ. Up to today, we have been able to supply books for every level of learning, from the day we started with grade 1 up to grade 9. I want to confirm that for grade 9 books, they have all been printed. 9.9 million books have been printed for grade 9, and distribution has been going on. I'm told 85% of the schools have received their books. The remainder of 14%, most of it is that some of the schools were not having teachers around that time to receive the books. But I'm told between today, tomorrow, and over the weekend, they will all have received their books in readiness for Monday. Ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmekĩte malany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana nĩmausũĩsya yanya ĩla yĩvo ya alimũ masukulunĩ onthe. On issues of teachers, as we are all aware, TSC already recruited another 20,000 intern teachers, and as we are all aware, the 46,000 intern teachers were converted to permanent and pensionable. There was already another 10,000 already. So as we talk today, we have more than 80,000 teachers in our junior schools to be able to take care of our kids. We are aware that what we require is around 100, more than 140,000. But as we progress, we shall ensure that all these teachers who are required by our learners are available for them. Nĩ kana kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmakĩlanĩlya na kũlika kĩlasi kya grade 9 vate thĩna, Kipsang nĩwaweta kana ilasi mbee wa 13,000 nĩsyakĩtwe, o vamwe na mavuku ma grade ĩĩ kwĩthĩwa maumĩthĩtw'e na nĩmaendee kũnyaĩĩkw'a masukulunĩ. Already done 13,200 classrooms. There is another 2,800 at various level of completion, and which by mid-January we should have completed all that we need for our learners to be able to be stable. But with my engagement this morning, I discussed with the chair of the Kenya Primary School Heads Association, and he gave me assurance that as teachers, they have already engaged and prepared themselves in various ways of dealing with challenges in every school. Each school have indicated that they have their own way of dealing with these issues. Some schools have halls which they have already subdivided to use as classrooms. So schools have already put in place mechanisms of ensuring that come Monday, our children will not have challenges as they transit to grade 9. O na wĩ vo kũkonĩa kuma kwa maũsũngĩo ma mũtiani wa KCSE ya mwaka wa 2024, Kipsang nĩwaweta kana maũsũngĩo aa nĩmakũvikĩĩa kumw'a ĩtina wa mĩthenya 10. So within the next 10 days, we should have released the results. That I can give you my word on that one. We have done that, all that which was needed. Our teams are only going through to make sure that all the dots are properly done. And within the next 10 days, we should be able to release the KCSE. For KPSEA, the reports were ready, and the reports usually are sent directly to schools for the pupil report. the school report, and then there is the national report. So that one, we are good to go. For KCSE, I can give assurance to our young ones that within the next 10 days, we should be able to have released the results. Ĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũvango wa Machakos Youth Service, MYS, na ũla ũkwambĩĩa mweinĩ ũyũ wĩkwatiwa kũkĩlya vanene imanyĩsyo sya kĩũvundi ila syĩsionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ, ĩtina wa makũlũtũ ala meĩthĩwa ungu wa MYS kũnyaĩĩkw'a imanyĩsyonĩ ithi. Akyumbũla ndeto ithi, mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Judas Mbili Ndawa, kavindanĩ kala ĩvikĩte ũtũinĩ wa Kaluluĩnĩ Matuu, nĩwamenda ene nthĩ kwosa ĩvuso ya kwĩyũnga na kĩmanyĩsyo kĩĩ kyamina na ũvingũwa. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Kyumbũla ndeto ithi, mũtongoi wa ala anini kauntinĩ ya Masakũ na ĩngĩ MCA wa ward ya Matuu, Judas Mbili Ndawa, eweta mũvango wa Machakos Youth Service wĩtethya vanene nthĩnĩ wa kũkĩlya imanyĩsyo sya kĩũvundi ila syĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ, nĩkwĩtha makũlũtũ kana amanyĩw'a ala meĩthĩwa ungu wa walany'o ũyũ wa Machakos Youth Service makeyĩũngaa na imanyĩsyo ithi ĩtina wa course mbũthũ. MYS nĩ Machakos Youth Service. Teambĩĩa program ĩvala ya National Youth Service. Na for the first time, teamba kwosa syana 1,000, the entire county. Syana isu 1,000, entire county, to draw from every ward. We have 40 wards. Kwa hiyo ni simple calculation, each ward is supposed to produce 12, ni 25. 25 students. Na nũndũ vaa nĩvo kĩndũ kĩnengi. Na ya mama, ũinenga 25, ũinenga ũyũ ũngĩ 25, ũinenga ũyũ ũngĩ kwakwa. Ndũlilye ũndũ wĩka, ambĩa na wambo yu, ambo yu wete 50. Nĩwe tiombe, samba wete kyaũ? 50. Andũ asu me 50, ala tũosa va, ituma two ward. First 21 days, mwĩamba ũyũ ũvundi wena wĩtawa military drills. Ndawa nĩwenda ene nthĩ na mũno mũno amũika na ala maumĩte isionĩ ithi kwosa ĩvuso ya mbee kwĩyĩũnga na kĩsomo imanyĩsyonĩ ithi. Matukũ asu 21 days, the county will take care of your upkeep. Ti sawa? Nĩkũmũĩvĩa kĩla mũkaĩsaa na ũla mũkeka ata? Mũkakoma. Then after 21 days, twĩ distribute andũ asu me 1,000 to two institutions. Amwe mekĩwe J Mutheke Vocational Training Center, na angĩ maiĩtwe 500 vaa Matu Vocational Training Center. Tũmũno ndwendei. Andũ asu mooka vaa, very sure. Ala mekoma sukulu, ala angĩ matekoma sukulu, makakoma nyũmba sitũ vaa. Ala maakie plot sya tena, angĩ makona kyaũ? Meũkwata tena. Ũu nĩmũkũlasya kwa ndaĩa, project yoka kĩsionĩ, andũ masapoti kyaũ? Project isu. O kavindanĩ kau, Ndawa nĩwoosa mwanya ũyũ kũmekaĩla alimũ kwĩyũmĩanĩsya na asyai nthĩnĩ wa ndĩvi sya fees kavindanĩ kala masukulu meĩtha maivingũa kyumwanĩ twathi. Nĩmũkũlya kwa ndaĩa, tũtũngĩi syana kyaũnĩ? Tũtũngĩi syana kyaũnĩ? Na ndiĩka a special application to all the teachers. Ĩno nĩ application. Na wewe ĩtwa application, nĩmaĩtwa mboya. Nĩmaĩtwa kyaũ? Si kulazimisha. Nĩkĩta ũmavoya. Tafadhali. Mũsyai ooka na kana. Ayũka imbesa itembea. Mwĩtĩkĩle ũndũ wĩkĩte ata? Ala ma MBC ve wathi twina 241. Asa mbosi ũndũ nĩkĩte ata? Mbosi ũndũ nĩkĩte ata? Ũndũ nĩkĩte ũguo. Nĩkũla sio kwa ndaĩa, ona kĩkamba kyasya mũsyĩnĩ wa Walili. Ona kavĩla kanini ambaa kwata keko. Sio ũguo? Nĩwĩthĩkaa no yo no mbĩa. Nene nĩtyo mbĩa. Ve ũndũ ũkwata kaa kanini ĩni yaĩ kauma kwa imantha mwana. Ũkakwatĩa kyaũnĩ. Lakini walekya kathi, nginya nĩuma kyaũnĩ. Ĩnakũlya alimũ tafadhali. Tuchukue watoto wa shule. Ndengu nĩ kilio sya Ngai nũnatũeteie mbua. Na very soon, nĩtũũta ndengu na tũiũkĩlya balance. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Saa 4:13, mũthya wa vilingi wa maũvoo nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na Sharon Ndinda, twĩkwende ũtukũ wa kwaĩla.